Aalisartut nunatsinni tunisaasa akii coronap ajornartoortitsinera pissutigalugu aasaq manna appasinnerupput. Aalisartunulli ikiorsiissutissat pillugit suleqatigiissitaliaq suli aaqqiissutinik isumaqatigiissuteqanngilaq. Aalisartut paasisaqarnissaat neriuutigilluinnarpara uanga massakkut uuma qaammatip qiteqqutsinnagu ilisimaleriissagipput qanoq ittumik ikiorsiissuteqartoqassasoq. Aamma utoqqalinersiat pillugit nutaarsiassiissaagut. Ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput siulliullugu saqqummiutissavarput. Aalisartunut ikiorsiissutissat pillugit suleqatigiissitaliaq suli aaqqiissutissamik isumaqatigiissuteqanngilaq. Qulaajaalluni misissueqqissaarnissaq pisariaqarmat isumaqatigiinniarneq suli ingerlasoq KNAPK-p siulittaasuata nassuiaatigaa. Aalisartut nunatsinni tunisaasa akii coronap ajornartoortitsinera pissutigalugu aasaq manna appasinnerupput. Taamaattumik KNAPK Sulisitsisut Naalakkersuisullu aalisartunut ikiorsiissutissat pillugit isumaqatiginninnialeruttorput. Misissuinerit ingerlaannaavipput, taava aamma massakkut uagut sukumiisumik paasiniarsarivarput ikiorsiissut sorliit qanoq ittullu pitsaanerpaajunersut aalisartumik ikiorsiissutigissallugit. Nappaatip coronavirusip nunarsuarmi atuutilermalli inuussutissarsiutit allat assigalugit aalisarneq aamma eqqugaavoq. Tassa tunisat akii 40 procentimik maannamut appareerlutik. Malaaraq Nielsen Nuummi aalisartoq tunisami akii apparnerat malugaa. Inuttaminik allaat arfinilinniit ikilisaasariaqarnikuulluni. Qanoruumut juulip aallartinnerani oqaluttuarpoq. Takornariaqarnermut tunngatillugu tapiissutit tamakku atuupput. Imaluunniit ikiorsiissutit. Uagut aamma soorlu taamatut pineqarnissarput soorlu pisariaqalerunartoq maannakkut. Avannaani aalisartut aamma eqqugaapput. Nunaqarfimmi ilaat tunitsivii saarulliinnarnik tigooraapput. Saarulliit kisiisa aallaavigalugit aalisarnikkut inissisimaneq eqqarsaatigissagaanni tunineqarsinnaasut angissusiat qaffannerit siumut tassani annaasaq annertuvoq. Taavalu aamma corona pissutigalugu akii apparneranni aamma annertoorujussuarmik eqqugaanerlupput aalisartut. Taamaattumik aalisartut aningaasanik aallerfissaannartut isigineqartut Nikkulaat Jeremiassen isumaqarpoq. Illuatungaanullu saatinneqartariaqarsoraa. Inuussutissarsiortunummi angalasussanut unnuiffissanullu Naalakkersuisut ikiorsiissuteqarnerat ajoriffissaqartinngilaa. Kisianni soorunami nunatta inuussutissarsiornikkut isertitaqarfiunerpaasoq isigineqanngitsoq. Soorlu massakkut aamma oqartoqareertoq ikiorserneqarsinnaasut ikittuaraapput. Taamaaqqajanngilaq, eqqortoq allaavoq. Aalisartunullu ikiorsiissutissat qanoq ittuunissaat suleqatigiissitaliap maanna misissuleruttoraa KNAPK-mit oqaatigereerpaat. Aalisartummi sineriatsinni pisariaqartitaat assigiinngimmata misissueqqissaarneq paasissutissanilli ujartuineq pisariaqartippaat. Ikiorsiissutissalli qanoq ittuussanersut aalajangiunneqarnissaat qanillivoq. Aalisartut paasisaqarnissaat neriuutigilluinnarpara uanga massakkut uuma qaammatip qiteqqutsinnagu ilisimaleriissagipput qanoq ittumik ikiorsiissuteqartoqassasoq. Allarluinnarmut saassaagut. Nunatsinni Danmarkimilu atugarissaartitsinerup assigiinngissutaa naleqqiutissagaanni nunatsinni utoqqalinersiaqartitsineq Danmarkimut sanilliullugu qaffasinnerusoq isumaginninnermut naalakkersuisoq Inatsisartunut akissuteqaatimini nassuiaavoq. Tamannali utoqqaat illersuisuanit illuatungilerneqarpoq. Danmarkimimi nunatsinnilu utoqqalinersiat assersuunneqarnerat utoqqaat illersuisuata tulluarsorinngilaa. Utoqqalinersiat qaffasissut. Ja. Nunani pineqartuni atugarissaarnermut naleqqiutissagaanni Kalaallit Nunaanni kisermaannut aappariinnullu utoqqalinersiaqartitsineq Danmarkimut naleqqiullugu qaffasinnerusoq paragraf 37 tunngavigalugu apeqquteqaatinut akissuteqaamini isumaginninnermut naalakkersuisoq nassuiaavoq. Utoqqaat illersuisuata nunatsinni utoqqalinersiutit Danmarkimi utoqqalinersiutinut sanilliunneqarneri tulluarsorinngilaa. Assersuutissatut tulluanngilaq ukutitaa ima nipeqarluni nunatsinni utoqqalinersiat agguaqatigiissillugu qaffasissut. Imaluunniit pisissutaasinnaasut qaffasissut. Piviusorlu allarujussuarmiikka. Nunatsinni utoqqalinersiat Danmarkimi utoqqalinersianut naleqqiullugit koruuninngorlugit ikinnerupput. Soorlu assersuutigalugu nunatsinni kisermaaq ukiumut tapit ilanngullugit 140.000 koruunit pissarsiarisarpai. Danmarkimilu ukiumut 162.000 koruunit missaanniittut utoqqalinersiutigisarlugit. Danmarkimili innuttaasut agguaqatigiissillugu akissarsiaat qaffasinneruvoq. Taamaalilluni innuttaasut 2018-imi agguaqatigiissillugit aningaasarsiaanut naleqqiullugit nunatsinni utoqqalinersiat danskit utoqqalinersiaannit qaffasinnerusut Naalakkersuisup nassuiaatigaa. Kisitsisit saqqummiunneqartut takuinnarlugu aamma takuneqarsinnaavoq Danmarkimi qaffasissut. Taamatullu nunatsinni ineqarneq nerisassat angallannerlu akisunerummata nunatsinni inuuneq akisunerusoq Helene Heilmann tunngavilersuivoq. Martha Abelsenilli nassuiaatigaa utoqqalinersiutinik pitsanngorsaanissaq Naalakkersuisunit neriorsuutigineqarsinnaanngitsoq. Utoqqaalli illersuisuata neriorsuutaasimasoq eqqaamallaqquaa. Neriorsuutaareernikuuvoq utoqqalinersiat pitsanngoraartussamaartut. Soorlu aappariit isertitaat peqqutaajunnaarlutik inissinneqartussaasoq. Taanna neriorsuutigisimasoq neriuppunga kingusinnerusukkut iluarsiivigineqaruma. Utoqqaalli atugarissaarnerunissaat anguniarlugu utoqqarnut periusissiamik suliamut aallarnisaasoqalereersoq isumaginninnermut naalakkersuisoq ilanngullugu allappoq. Nakuusa aggustip aallartissimalernerani qaanaaliassaaq. Meeqqat isummersorfiat nutaaq Avanersuarmi Meeqqat Isummersorfiat aallartisariartorlugu. Isummersorfimmi 13-iniit 17-inut ukiullit ilaasortaasinnaapput. Suliniutigineqartussaallutillu meeqqat pisinnaatitaaffiisa ilisimaneqarnerulernissaat. Aammalu kommuninut Namminersorlutik Oqartussanullu meeqqat atugaannut tunngasunik meeraqatitik sinnerlugit oqaaseqartarnissaq. Nakuusap anguniagaasa pingaarnersaraat meeqqat isummersuutaat inunnut eqqortunut apuunnissaat. Meeqqammi pisinnaatitaaffigaat tusarneqarnissartik Nakuusami suliniummi aqutsisoq Mia Skifte Lynge oqarpoq. Takornariartaat ilaatigut nunatsinnut angalasarnikoq coronavirusimik eqqugaavoq. Norgemiut takornariartaassuata MS Roald Amundsenip inuttaani 158-iusuni ilaasuinilu 209-usuni ikinnerpaamik 40 coronavirusimik tunillatsissimapput. Imalu pisortaaneq oqarpoq. Ja, først og fremst er vi veldig lei oss for den situasjonen. Pisoq ajuusaarutigeqaarput. Kommuni nunanilu tamalaani tunillaassiuinermut oqartussaasut suleqatigalugit tunillatsissimasut ikiorserneqarnissaannut sukumiisumik sulissuteqarpugut. MS Roald Amundsen takornariartaataallunilu ikaartaatitut atorneqartarmat Norgep sineriaani coronap tuniluunnerusimasinnaanera aarlerigineqarpoq. Norgemi nutaarsiassaqartitsivik NTB naapertorlugu inuttat tunillanneqarnikuusut 33 Filippinerininngaanneersuupput. Umiarsuaq Roald Amundsen ukioq manna Kalaallit Nunaanukartussaagaluarpoq pilersaarutinili aappaagumut aggustip qaammataanut kinguartikkai Hurtigruten.dk allappoq. TV-kanali nutaaq Inuit TV-mik taaguuteqartoq Canadami aallartilerpoq. Filminik ilitsersuisartoq ilisimaneqarluartoq Alethea Arnaquq Perel kanalimi nutaami pisortaavoq. Taassuma CBC nittartagaanut Eye on the Arcticimut Inuit TV aamma kalaallisut oqaluttunik aallakaatitsisassasoq oqaatigaa. Inuit piorsarsimassusaat oqaasii ilinniartitaanerlu sammisarissavaa. Suliniaqatigiiffiup Nunavit Tunngaviup Inuit TV-mik aningaasaliisup TV-qarfittaap aallakaatitsisalernissaa ukiaru aallartissasoq naatsorsuutigaa, tamakkiisumilli 2021-mi aallakaatitsisalissaaq. Qanorooq naanialissavarput, siullermilli aqagumut silassamik ilimasaarup takoqqaalaariartigu. Qaanaami Upernavimmut seqinnilertarsinnaavoq. Taamaattorli Qaanaap nalaani masannartuliunngikkuni siallilertarsinnaalluni. Upernaviup eqqaani ullup aallartinnerani siallilaartarsinnaassaaq. Marluk arfinillillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Uummannami Ilulissanilu nuianeruleriartussaaq siallilaarsinnaallunilu. Ullup naanerani erseqqarissisinnaalluni. Sisamat arfineq-pingasullu akornanni kiassaaq. Kitaatasinnerani nuianeroqqaassaaq sumiiffiit ilaanni pujorluni. Ullup ingerlanerani seqinnilertassaaq. Sisimiuniit kujammut sumiiffiit ilaanni ualinerani avannaq kippasimmik suffarinngikkuni anorsarissaaq. Arfinillit qulillu akornanni kiassalluni. Kujataani nuiassaaq. Sumiiffiit ilaanni siallinngikkuni pujorluni ualineraniilli seqinnilertarsinnaalluni. Tallimat qulingiluallu akornanni kiassaaq. Tasiilami seqinnilertassaaq, kisianni aamma sumiiffiit ilaanni putsilertarsinnaalluni. Arfinillit qulillu akornanni kiassaaq. Ittoqqortoormiini avannaq kangisimmik suffarissisassaaq piffissap ilaani natsimaasartunnguuttartumik. Qulisimassaaq siallerluni tallimat missaanik kiassangatinneqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut takutikkusutagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavatit. Uagut TV-kkut aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.